Yes. Yo. Kokuphuma lapha. Hayi ndoze ndiyibalise. Usebenza le wing cases different types zazo. Hayi. John angakhuluma amaqhosha ngathi ngikhosi endlini yama-folk. Khosi esibhedlela yona khosi police station. Khulule ngina ngidiniwe nami kaloku ningumuntu. Lo ngiyeka kwalo ukugaka ikhisi yona ndiyalala yo. No endlini yami wa. Okay. Ndagqibela nini? Kendisela ijuice endlini yami. Yo. Ngithi unqwada lala. Ngene ndaphinda ndiyibone. Hayi. Ngikwazi lala. Akhange ngiyifonele le. Oh uyababona laba bantu ke? Yeyi. Beke nawo lo speaker nanqana neyibeke endleleni. Yo udinekile bantu bakowethu. Oh hello Putu right? Ndiyaphila nam bhuti man. Hey, udinwa qa. Ayike nyine ngakho yo. Ndini. Unqabile man. Ikhona. Angifuna ukubhanqa mntakwethu ikhona into yona. Yintoni mango? Akho kuhle tata. Kubi. Kwenzeka ntoni thetha efondini wena? Ndingathi yonke le nto ibaleka kubukhelesi bakho. Ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha, zino zakhe bogada. Butek man kodini hey man yo lwana efondini wa ndilele apha kodini yerele lwana ivusurazo kodini yamazi urazo efondini hey lwana nena kodini amela apha Ngcola kaloku ngcola mamela sondela man sondela ngihlela lomnqwazi wakho 300 ithini 300 nayi 300 ngo qwaba ngoku ngapha mamela thungibani kanini Bajele drugs buti. Iphathele drugs ziphi? Bajele drugs. Manje hey man kodwa ndiphathele ngosuthi uyathengisa. Banjele drugs akaba. Uhlala phi khona kodwa? Khayelitsha buti. Khayelitsha? Phi Khayelitsha? Awucala se Facebook. First mamthathe mandondoni. Buti. Uthengisela bapha drugs. Abone buti kamera lakhe buti. Ndixelele. Mhlawumbe uthengiselwa atyuso hamba. Khona atyuso mangiqala amasimba bafuneka ngithumele imali kanithumele imali yona lapha nami ndiyalamba. Zawufotsha ngawe ke mina ngoku ba ungixelele. Buti omhlophe buti. Ude mhlophe. Buti. Nganamzimba ana la wena. Nguwe buti lo. Baka nini. Jonga ngombili buti. Bathita ba? Tari. Utari uri uphalele. Uri abantwaneni. Wathi uthawuna ngapi? 18 uri nabara 18. Uri wathi utana tubule banithengisi nobuti. Haya tutse kodini.
bhuti. But igani igani ngo Utshilo yena bhuti. Jondo. Ngizongidubule bandithengisa i-drugs. Bawuthengisa. So yakuthreatenisha. Bhuti. Jonga ke mamela. Hayi man, Ola baba. ndafika uphuma mfondini. Yazi ngifuna ngikhawulelo wami la yini. Wena. Ndize apha nje kungezo zinto funa indikiwe mina funa ngonyawo mna. Nyawo bathini. Ngokuspeaker sakho funa mina ngicela ngosibuyisa ngokwendwana ngicela ngokusikhangela sibuyise speaker. Man fondini Nyawo abantwana bakho funa bayebe ucalele batholisana kaloku. Batholisana funa not hayi kakhulu kaloku. Hayi zane speaker juice wami. Ndiyavakalelwa kaloku ne-feelings nami. Ne-feelings ndiyavakalelwa fondini. Xa nishile phaa kum ngoku ndimamele zonyawo. Cinga noba bahamba ngesandla but ndiyeke bangabambi ngesandla ndiyeke yazi mine right for loo nto bona nomkhanasi nograndi apha bekunini ndanoba izole linye kila mnana ki hayi top notch leyo ibabaphi ngokuleya ibama phezulu fondini now sister otherwise ndishangaye ngo wami ngaloku lwapho ngowami lwa uthi uvalile pha fondini fondini umuntu uthatha umbinga lo Sibone. Fondini. Shana mandlonda. Fondini siyangithabo kalo. Kanjani? Lo ngathi nifika uphuma siye man. Anje ngapha chiswa man. Ngamna ngicela nohlangapha manje Ushile la wetazana. Ujo wasichalile sana. Wasichalile. Nami ndayivuma tazana. Ngicingisa ngokinhle. Nami ndayivuma. Wasibombala floni simleto wayo ta. Akalo kutikisena ubambeke maswena. Isepho namanzi ubambeke. Ungekho usifoni ziphusha lando manje simile kaloku baningi basina. Ngibambele last piece. Ba strike la strike la strike nambona ngibambele yo Sayithini tayami. Ayifaki iplanga. Awukubi. Akhombe khona ayifaki iplanga ta. Alala lapha phanda ayithi ngayiqanqatha. Ayiqanqatha yule ayiqanqatha nyanya. Unindifuna. time uthethe kaloku xa ubambala. Ngakamandi la wena. Ayithufela noyithufa. Ena le ndoda yasebenza le ndoda. But ndoda man wena usebenzi wakho apha. That information sakuthi. Man. Hlali kuni thina sobayi 5. Hlali kuni. That information isapha ukuthi qha. So mna ndishiye Ishiye ngoku bana bathi qhabe ngithatha information sayizindaba cinga ntoni ngathi uyayifumana la uzawuza phinda usaluthi inixesha saluthi ya man information mosayakho yambala kabiyo record man sani man ushile le phone manini kukwena awukwena phone ayichalile la phone ngapha kwethu manje le phone ngapha kwethu ngiyathika yazothomisa ababani behlapha kwethu uyalifana iplanga lantwana ta baqala ngacacanga hayi phone ngifake ndimela planga athanda ngifake iplanga yeke khona nje izinto endifuna ukugqithela kuzo phaa kutari andiva calelo riba urazo apha phakathi dala ekhala ngaye yabo urazo mangaqiqhala amasimba yabo kariyerha le yam ngeyam ndodwa ba bangafika faka into zakhe apha ndini umashisa izinto elayinini phana yandiva umcelele ndithi uba yena uzawusebenzela mna ngoku yandiva undimamele undimamele umamele ndaqhwaba thu ngoku sondeyela uzokwenzani kodwa eyale yasetyenziswa njani njani ungayazi usebenzisa ntoni ntango ubuthengisa i-drugs Unike igani gani iphi gani thathwa ngamapolisa thengisa isiphanqa somntu zane bhuti yena manje shala nezinto zapha kuwe ngoku skipa santoni esi akhulule skipa khulula ufuna ndithethe kayithumba khulula khulula nawo namabhanda amahle yakho yena ukhala ngumama manje komama akho apha lapha skipa qala amasimo kodwa
Sap. Yiza. Sap elibhandi. Uzam. Bona ngo beliphethelelena jonga ngo banibiza u2 ke mapha ekhaya yabo. Yabona ngo xhaxa isibhoko ndayithatha inhloko yakho ndiyiphosele efatele phaphandle ndithi sapha elibhandi ngoku khulula jinqala khulula sapha elibhandi sapha elibhandi sapha awu ngabantwana Balekile ibhanki. sapha elibhandi Ayilambu ke ibhanki. Stress ntoni agqibela nini izinto kodini kuninda abantu jonga jonga mamela jonga ngapha jonga apha kala zone kale toilet khona sephi pha kodini ngicela wezangu ukuthi ngithathe pha la sephi ngapha chola sepha fundi chola la sepha chola lo sepha Ayakudlalwa ayakuphaphwa setinarha zino zakibo zigada ayesibangweni Uzethu ta. Hey, izuzu ke. Uzeta. Nombolo ezithini enisidalayo ngapha esibangweni ngokunina. Ngoluza ntoni ngokutaka. Yebafethu nombolo ezithini enisidalayo apha esibangweni na. Ngoluza ntota. Ekwedini siphe saspeaker. Sana speaker mnatayama. Ekwedini siphe saspeaker man. Ufuna zithini ntani wena? Speaker tayama nachazela nje. Unini ufuna saspeaker wena? Tayama. Ufuna saspeaker wena? Sana Ufuna speaker saspeaker tayama. wena? Wena ufuna saspeaker wena? Sana speaker tayama. Ufuna nthini kwedini? Ufuna nthini kwedini? Sana Kwedini ufuna nthini kwedini? yazi. Ufuna nthini? Chazela nje. Ufuna ndibonise indlela yami mntamba. Wena. Kana masimba wena. Mamela. Ugelezi mntakwethu. Kunjani ngo? And ke ngoku mna andisoze ndibe ndiyihamba emveni kwakho ndiklinana namasimba akho kakayikaka mani yabo but ke asikho lapho into eyenzekayo apho But yaxabana andiyazi ukuthi kwenzeka ntoni. andixabani bhuti Straight but ndifuna ingxaki nayo lena ndazi ngathi ngayiqala ngaphi Bondini mina busibana ngxaki okay into eyenzekayo apha kukho elinye ibhantindi ayiphofu libhantini ngoku mani kodwa ke kukho enye intwana apha bendikhe ndayibamba iphethe i-illegal gun ne-drugs zii-drugs ezazino ndimamele le ntwana ke ndithe ndifaka apha estation ndiphanda ngemibuzo kagese nje wena ba kuveske kwavela igama likababa hayi man fundi ngeke uhlise unyusa man kwenzeka. Ngivukile my point Straight man. unexpected one bingalindelekanga kuveske kwavela igama lakho mntakwethu Hayi man njani ngofundini. mhlophe ndizathi mnyama ungaboni kuveske kwavela igama lakho ndiyaxelela le ntwana iveske yandichazela A to Z that ithunywe ngubani Kama nje kubalelwa. Man kama alelwa. igama lale ntwana ngujonga mani Yeah. I feel like masikabe sayithetha ifowunini then uzobuphi Kama nje man khona nje igama man. okay Ifuna ucima le phone. okay igama layo le ntwana ngosikhona waka ngosikhona ewe mani ndazi ngosikhona hayi banje ndim la ntwana mntakwethu ndibambile but ke never mind the less yabo mamela kaloku ndifuna ukuthi igqine solution yapha and so ndithi igqine solution uthetha ndithethe Bondini hey hayi ngakulinga ungxamisise wena ndenza umsebenzi wami ngendlela yami mna akulinga ungiqalele ngento zobuya ndibhatala ndizoza nesolution ke ngoba uzobe unazi iplans phaa late ngoku ne okay then okay uwedwa apho ne
Okay, then I suppose ke mntakwethu noba nje undinika i-10 to 15 minutes ndizabe ndilapho. Kunqabe mkhulu wam sangikhona. Okay, ndibulela mntakwethu mani. Nqabile mfondini, heyi! Sikhawuleza mfaka bawo sobona baqina apha komandleni. Okay. Okay ke mntakwethu. Inkosi kodwa. Xa bangayikhathalele le kuba ndithi unqabile. Ndayikhathalele yileni. Abanye abantu. Yazi uhamba uzifake ezimweni ngale job yakho. Njekuye half-4 kuzalala. Ngijile abazalala ngidlale nje ku 2 to 3 minutes. In the parkway. Ayakudlalwa hayi esibangweni zino zakibosikata yo hayi esibangweni